Da li ste sve uradili kako sam rekla? Jesmo. Neko ne ulazi. Brzo, svi se saknete. Ovdje će nas jako teško pronaći. Hej, ovamo vidim nešto. Možda tu možemo da prenaćimo? Ok, iskrcavajte se. Hej, zašto ste vas dvojica već ulegli? Jako smo umori. Ok, ja ću da ulegam. Hej, zašto ne ulegneš? Ne, ja ću da ostavim da stražarim. A ti tvoje gluposti. Kakva su ono stvorenja? Beži! A, beži! Moram da bežim! Hej, zakriću se ovdje da ne situaciju. Evo, zakriću se ovdje. Hej, zašto on otišao? Ma, nema veze. Ali kako ćemo se vratiti? Tu vidim neko auto, možemo sa njim da pokušamo. Op, po kolje niste, Mi ćemo da spavamo, ti ostanu da više ove. sarò gli nike hey, ne faccio ja, uno se ne mo' qua da 207 da pigeon da nemmeno non ho mai colina ni papega idi decima mi stanno a dormire i mami siete brava bricca ora ah, ah, bolia e hey, sta strusua ah, non camali a Gotov si, mali, ja, šta se možemo, drugi, napadaj I, Iskoristit ćemo ljuti metalnu ja! ste vas trojice bili tako Kupi, gledajte mene. te vidim. Stvarno boli, a ne, ništa, ništa ni, ništa, moji prijatelji, sad ću da vas spasim, trebali smo odmah da te verujemo, nema veze, opraštamo vam, ajde sada da vidimo ko se krije za ovih. Mogao sam da pretpostavim da je ovo ta ekipa, plavo plav i džek, kratko šišanam kindi, bradati mik, i zalizani mradar. <laughs> Uspešno smo ovo rešili. Ljudi, ako vam se svidio ovaj video, ostavite šest za nastavak.